Hola a todos, tengo esta sirena aquí que va a sonar pronto. Vamos a activarla. No sé que se va a activar pronto. Es un dispositivo de esta sirena. Ya la sirena ya está desactivado. Como pueden ver, ya está desactivado. Que esto lo hice con cinta. Ya sé que suene más. Lo hice con unas mallas, la sirena. Y lo puse con más cinta, esta cosa para que la ponga ahí. Y para sacar, quitamos la cinta. Y ahora el celular ya está descargando. Tener al 9%, a ver. Ahí el celular, se movió. Sí, tiene el 9%, que el celular se movió. Sí, esta sirena ya está desactivado, chao. Y ahora la una ya se va a activar. Ya se activó. Mira, un interruptor aquí. Espera, no que sí. Tiene un interruptor. Lo que hizo que se nuestra sirena para que lo esté ahí sonando. Ya está desactivado el motor y la hélice. O sea, la LAP. Y le hace que suene la hélice, o sea, la sirena. Se activó de nuevo. Y esta sirena está sonando bien. Y funciona bien. Esto es increíble. Esta sirena. Y funciona bien. Ya. Este es el último vídeo porque esta sirena ya está sonando. Chao. Chao. Con esta sirena que ya está desactivando. Ya, chao. Ya, chao, con esta sirena que está moviendo, que se mueve. Chao.